Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami banggakan, anak-anak kami semuanya, siswa-siswi sekalian yang masih dengan penuh antusias, semangat dalam rangka menjalankan kewajiban menuntut ilmu pengetahuan untuk mencari kehidupan yang aman, damai, sejahtera dunia dan akhirat. Mungkin kemarin-kemarin kita tidak sesemangat seperti ini. Ah watée tapeugét-peugét mulod lagée baroekon, keadaan Covid tidak boleh berkumpul. Inilah semangat ruh perjuangan Islam. Salahuddin Al-Ayyubi, bak watée nyan terjadi perang. Mungkin lebih dikenal kalau dalam buku Perang Salib. Padahal dalam Islam perang sabil, perang salib ata gob. Islam perang sabil, fi sabilillah. Islam selalu kalah. Dibuatlah acara memperingati hari lahirnya Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Timbullah semangat perjuangan, Islam kembali jaya, Islam kembali menang. Muhammad, anak daripada siapa? Soe nan ayah Muhammad? Abdullah. Nan mak Muhammad? Aminah. Bék óh tatanyong, nyang na tutoe peumain bola ayah GAM, nyang na tutoe sinetron. Taphai nan peumain bola hana pahala teuh, mubacut tan. Nyang hana pahala, woe keu dosa. Pakon dosa? Tuwoe daripada nama-nama orang Islam, nama-nama nabi, nama-nama rasul, silsilah keturunan Nabi Muhammad. Muhammad anak Abdul, ibunya Aminah. Rahatil atyaru tasydu bilayalil maulidi, wa bariqun nuri yabdu min ma'ani Ahmadi. Abdullah, Aminah ibundanya, Thalib kakeknya, Khadijah. Ka, kamoe wot-wot cit, jeuet cit. Pokok jih meunoe ka tateusoe, walaupun hana paih ka tateusoe lé. Ha? Itu keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dilahirkan ke muka bumi untuk memperbaiki akhlak manusia. Bak watée nyan awak jahiliyah. Awak jahiliyah hana adab, hana akhlak, carông luar biasa. Meunyoe keu carông luar biasa. Bak mata awak jahiliyah, masa jahiliyah, manusia tidak punya harga. Hana yum manusia, apalagi ureueng inong. Ureueng inong hana yum bak watée nyan. Lebih murah harga daripada barang. Lebih hina daripada binatang. Nyan awak jahiliyah. Bak masa nyan, apabila awak jahiliyah lam keuluwarga na sidroe ureueng inong mumé. Hai, hai, na itoe mumé? Na nyang ka lheueh pernah mumé? Oh, gohlom. Ha, ka lheueh pernah. Ya GAM na itoe mumé? Tu'oh. Ureueng mumé ureueng raya pruet. Tapi hana mandum raya pruet mumé. Karena na si ureueng agam raya pruet, nyan kon mumé, helm di dalam. Ureueng inong mumé, ureueng inong hamil, ureueng inong mumé padum buleuen? Rata-rata 9 bulan, minimal berapa bulan? 7 bulan, maksimal berapa bulan? Pat tu ya, pat tu. Sidroe tu. Maksimal berapa? Siapa? Imam Syafi'i mumé nyoe. Oh, ya GAM, nyoe Imam Syafi'i mumé. Nyoe. Ka na hana mumé ureueng agam. Ha? Oh, ma geuh, santai Imam Syafi'i mumé. Imam Syafi'i mumé sidroe berarti donya nyoe ya GAM mumé, kamoe hana. Ibunda Imam Syafi'i, 4 tahun dalam kandungan, bayangkan Imam Syafi'i na dioperasi. Hana. Meunyoe jinoe bak na, icok sikin dapui, teumbok ju pruet teuh. Meunyoe jinoe lewat 9 buleuen, dikheun lé dokto, "Bu, harus operasi." "Kenapa harus operasi?" "Sudah lewat bulan 9 bulan, rata-rata 9 bulan." "Operasi?" "Ya, ya, operasi itu." Tidak menunggu. Bukan ada masalah, hana masalah dalam kandungan, cuma dikarat, ioperasi. Ah lheueh operasi, ah watée rayeuk, jak bak sikula. Trok bak sikula. Jak bak sikula poh 9, ék rot jeunila. Watée woe, woe poh 1:30 jih poh 12, ék rot jeunila grôp lom. Pakon? Karena watée lahé kon rot pintoe iteubiet, rot jeunila grôp. Bak lahé kon rot jeunila grôp. Ka wajar lah watée rayeuk jak sikula, nyan hana puna tham bak keupala nyan. Nyang lahé, ban dipeurintah lahé, ka kiban lahé, operasi, ka beutôi, rot jeunila ka teubiet. Padahal ada pintu, dipaksa dengan jendela. Nyan. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Muhammad pada saat itu lahir memperbaiki akhlak manusia. Karena akhlak hana gét. Bak watée siuroe bak watée nyan, na manusia ureuëng inong mumè. Ah watée ureuëng inong mumè, seunang ureuëng agam jahiliyah, seunang that-that. Pakon seunang? Dia menganggap punya keturunan laki-laki. Sehingga bak siuroe, ah watée ureuëng inong nyan keuneuk melahirkan, ureuëng jameun, walaupun jahiliyah, watée peurumoh melahirkan hana itamong dalam, i luwa iduek. Duek i luwa, bidan i dalam, geumat geugusuk pruet ureuëng inong, pam lahé. Ah watée lahé aneuëk miet, ureuëng agam hana geu-eu, cuma i luwa geuduek. Iklik aneuëk miet, anak-anak baru lahir tetap dia menangis. Pam lahé, iklik. Pak iklik. Nyan su aneuëk miet klik, kon lahé bak lôn, pane na inoe. Itu ka lahé saboh. Itanyong lé lakoe, "Ka lahé, Mat?" "Ka, Ayah." "Peue lahé, inong peue agam?" Maka kalon lé mat, inong. Tradisi jahiliyah boh dan akhlak jahiliyah. Meunyoe lahé inong, icok aneuëk itanom. Kon ipoh, hana ikoh daku, itanom udeb-udeb. Tidak beradab, wanita tidak punya harga. Dimai seorang perempuan, seorang perempuan tidak tega anaknya jadi korban suami, walaupun lakoe geuh, kekasih geuh, cinta geuh, tapi lebih sayang kepada seorang anak. Ureuëng inong bak watée melahirkan korban diri. Ah watée geukalon aneuëk miet ka leumoh ka sakét, aneuëk miet lapruet kadang-kadang ka sakét, keumudian, "Ya Allah, beulahé aneuëk lôn, ya Allah. Beulahé aneuëk lôn beuseulamat, ya Allah, beurayeuk, beumalém, beucarông, ya Allah, beubeurguna bagi bangsa dan negara. Apabila memang meunyoe aneuëk cok, ya Allah, neucok lôn mantong, ya Allah, aneuëk nyoe bék meuninggai." Korban ibu demi seorang anak. Ah watée rayeuk maka jih tanyoe wajéb tameudoa kepada orang tua. Na tameudoa keu ureuëng chik? Tabi na. Tabi na meujan-jan. Ya agam-agam na meudoa keu ureuëng chik? Na watée habéh paket. Nyoe teuh na paket pane na ka gadong HP. Ngang geng. Alah malam takot kring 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 kring. Itamong péng. Gadôh ngon game. Peue game hana tateupeue. Rata keudè kupi, rata warong, boh tuha, boh nyang muda-muda. Kadang-kadang perangkat desa pageuchik, perangkat desa tuha pun lam keudè kupi. Kring, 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 kring. Ha, kring, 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 kring. Tiga, lét ku ka lewat. Ha. Hai tamong péng. Kapan kita berbakti kepada orang tua? Apabila tanpa ilmu, mak geutanyoe geurok ie mata korban nyawöng bak watée nyan. Hana tega geuh. Nyan ban pengorbanan seorang ibu. Ka, he. Awak droe watée jak sikula, na lakée idin bak ureuëng chik? Na salam ngon mak bunoe? Ya agam na? Hana. Hana ya agam. Uma aku di. Ngon soe salam? Ngon awak Aceh. Itanyong ngon mak hana tem salam, ngon ayah hana tem, tapi ngon dara gob hana pri dah salam. Ngon salam hana peuleueh-peuleueh lagi pat leueh nyoe. Itu namanya anak tidak berbakti kepada orang tua. Surga kita di bawah telapak kaki ibu, bukan di bawah telapak kaki ayah. Meunyoe bak tapak ayah kon surga nyan, ipatu keunong. Tapi di bawah telapak kaki ibu ada, masuk surga gara-gara seorang Ibu. Ikheun lé awak Jakarta. Na pernah deungoe? Na pernah jak Jakarta? Hana. Lambat that. Hai manusia, teredet tet tet. Hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Hai manusia. Kiban, na bereh? Hana? Oh, bereh. Itu meunyoe hana, ka meulagu keudroe ku. Ka. Sehingga bak watée nyan, geucok aneuk miet nyan geupeugah bak lakoe geuh, "Agam lahé!" Seunangnya orang jahiliyah karena geupike agam, ipeungeut di lakoe. Namun anak itu juga jadi korban, meninggal, ditanam oleh ayahnya. Perempuan hina sekali pada saat itu. Dalam agama tidak hina, dalam pandangan Allah tidak hina, dihinakan oleh manusia. Sehingga bak watée nyan, na sidroe ureuëng tuha. Soe? Kakek Nabi siapa? Kakek Nabi soe? Abdul Muthalib geujak duek lam Ka'bah. Lam Ka'bah. Peubuet keu lam Ka'bah, "Ya Tuhanku, biadab that awak jahiliyah, bansa nyoe hana akhlak, hana adab, neupeulahé sidroe pemuda untuk dirubah pola kehidupan manusia." Karena geumeudoa dalam Ka'bah, rumah Allah, geuteurimong doa. Geuteurimong doa, lahirlah anak daripada Abdul Muthalib. Siapa? Abdullah. Bak watée lahé Abdullah, Abdullah sudah nampak akhlaknya yang bagus, tubuhnya yang bersinar bercahaya. Tanda-tanda kebaikan ada pada tubuh Abdullah. Sehingga bak watée nyan geujaga lé Abdul Muthalib. Peue geujaga? Aneuk nyoe bék sampai singoh rusak. Nyang peurtama geujaga makanan, bék rhoh makanan hareuem. Óh lheueh geujaga minuman, bék rhoh minuman nyang hareuem. Óh lheueh geujaga peurgaulan, bék rhoh peurgaulan nyang hareuem. Makanan geujaga. Geutanyoe na tapajoh nyang hareuem? Hana. Na tamita nyang hareuem? Hana, yah tamita ngon mak. Yoh na tamita tinggai pajoh. Geutanyoe hana tapajoh nyang hareuem. Paléng-paléng kan, yah geutanyoe geujak u blang atau geujak u glé, bak geuwoe bak lorong, tuk, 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 geujak bak lorong. Rhot boh u gob saboh, wii, pak, rhot boh u. Meugulée ateueh kayèe, rrrr, pak, idong. Ha, geudong, alhamdulillah ya Allah, raseuki lôn hai jak u laén, teutap keunoe iplueng. Boh u gob, geucok, geuwoe rumoh, geutak, geuphok, geupeuleumak kuah. Beurabée kuah. Kuah di keurabée berbagai macam, geupuwoe, u gob hana talakée. Na hareuem? Hareuem. Idza dakhalal halalu kharajal halalu, apabila nyang itamong dalam tuboh nyan haleue, maka haleue nyang iteubiet, dan nyoe haleue buet, haleue akai. Apabila nyang itamong hareuem, maka haramlah perbuatan kita selamanya. Karena tumbuh dagingnya daging haram. Ya, itu nyoe. Kadang-kadang kon óh nan, igob ipula bak mamplam. Ha, ipula bak mamplam. Binéh pageue geutanyoe. Óh watée ipula mamplam, iboh pupuk, isiram, binéh pageue. Itimoh bak mamplam, wah, itimoh. Iwét lam lampôh geutanyoe, wah, iwét lam lampôh geutanyoe. Lam lampôh droe, bék cabeueng sikrek sagai. Lampôh droe ubé raya cabeueng, mandum meukumang keunan. Imuboh boh mamplam, taeu, ya Allah, hana payah kupula dari mamplam, raseuki lôn trok gob pula yak bak lôn. Ka deh. Ah watée trok panen boh mamplam, hôi mugét, mugét! Cut boh mamplam. Bék neuék, pakon bak gob, boh dalông. Ha. Ikheun lé po. "Oh, Pak! Nyan bak mamplam lôn!" "Nyoe, Bang, bak mamplam droeneuh. Boh dalông, bak droeneuh." Ha, droeneuh pajoh bak, ilôn pajoh boh mantong. Ada dosa. Dosa haram yang kita makan. Geutanyoe hana tateupeue, tapi ureueng chik geupuwoe, pakri teuma, agoe. Jadilah anak yang tidak berbakti kepada orang tua. Meunyoe aneuk miet di rumoh batat, kalon mantong bak sikula. Nyang bak sikula kadang-kadang iduek ngon-ngon ni. Ka itu meunan, "Kok boleh ka?" Ma. Ha, dan na tadeungoe ma sagai. Bukan cuma sesama kawan, bukan cuma sesama mereka. Meucakap peugah Bapak Ibu, kadang-kadang siswa iteunak guru. Siswa iteunak guru. Ah watée geutegur, ah watée geudhôt bacut, bang ka geudhôt, ijak nyoe lé geudeh. Ma, ka tadeungoe. Tadeungoe ma. Buka keu nyoe. Hana, paléng na, hana. Hao. Pada saat guru tidak restu, kalian tidak akan berhasil dunia akhirat. Sehebat apapun orang tua kalian, ilmu yang kalian ambil daripada guru. Bék bantang guru meunoe, alah guru ka mati.